Yn yr ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Fion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn drwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae'n amhwri, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tir di'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn